แม้ thirsty 13ข้อ13ใช่ไหมอ่านมาฮะ Under the first come first serve system passenger arrive early and wait into line to get on the plane because those who are first in the line get the seat they want but the researchers experiment with different requiring systems and when they told volunteers that people would be selected from that queue and served at random, the average weight was reduced. โอเคนะดูในข้อ A นะ wait in line กับ wait into line ดูคิดว่าไหน work กว่าใช่ไหม wait in นะครับอ่านข้อนี้เรื่อง word choice นะครับส่วนข้อ B they want to get what they want ก็ได้นะครับแล้วก็ different queuing system queuing ขยาย system adjective plus noun แล้วก็ was reduced ก็ไม่มีปัญหานะ passive form 14ครับหนูนะครับ It would be more risk for people to arrive early because it could mean that you may not be lucky enough to be served immediately. So you would have to wait for a long time until all those who arrive after you have been served. There will be some people trying their luck arriving early, but on average people will arrive later and it means on average that everyone will be better off. Oh my god. ข้อ A ครับ It would be more ตามด้วย adjective risk ตัวนี้เป็น noun หนูต้องเติม y ให้มันเป็น risky for นะฮะ to be served immediately at passive form ไม่มีปัญหา trying their luck trying ตามด้วยกรรมก็ได้นะครับไม่มีปัญหา will be better off ก็คือถูกปิดถูกจำกัดก็ไม่มีปัญหานะครับไปครับ15 It is fair to say it was not a popular system among those who had queue longest right This parable was a comment from the person at the front who had to wait longest for her slides. The experiment was fun, but of course I missed out a key element of the last come, first serve system. It is important that people about to enter the queue know how it works, and so they can adjust their behavior. ดู A ด้วยกันครับหนูคิดว่า A ผิดไหมlongest เพราะฉะนั้นตัวแรก Q ตัวนี้เป็นไงฮะ who had ตามด้วย verb ช่องที่3 Q ยังไม่ได้เติม ed เลยจัดให้น้องหน่อยนะครับเป็นเรื่องของ perfect tense นะครับก็คือ past perfect นั่นเองนะ for ตามด้วย noun for plus noun นะครับ her slide เป็น noun miss out เป็นเรื่องปกตินะครับและ how it works เป็น noun clause ไม่มีปัญหาเนาะไปครับ16As long as everyone knows it from the beginning. In a sense, it is fair that everyone faces the same rules and the rules apply to everyone. But it is true that many people would object to serving the last because it will result in some people having to wait for a long time. In that sense, it is not fair and probably it against many people's intuition about fairness in queues ข้อ A นะฮะ from the beginning from ตามด้วย noun ไม่มีปัญหาเนาะ B boy object to ตามด้วย noun serving ตัวนี้เรานับเป็น noun เพราะถือเป็น gerund และฮะ having to wait having to ตามด้วย infinitive ก็ไม่มีปัญหาเหลือ d dot หนูดูคำว่า fairness ตัวนี้ about มันเป็น preposition ต้องตามด้วย noun fairness เป็น adjective หนูต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น noun นะฮะเป็น fairness เติม n-e-s-s 17 ครับ Life is bursting again at a huge fruit and vegetable market in the plateau neighborhood of Abidjan. Only 6 months ago, it is a ghost town as thousands feel in the post-election violence. The women stallholders joke with one another. As small children chase each other around tables piled high with yellow plantains, green okra, and red chili peppers. แปลไม่ออกช่างมันนะครับดู A ด้วยกันฮะ bursting again it is bursting ing ได้ถูกไหมฮะ bursting แปลว่าวุ่นวายนะครับดูข้อ B นะฮะ 6 months ago เป็น past form ป่ะเป็นเพราะมีคำว่า ago เพราะฉะนั้นหนูใช้ it is ได้ป่ะ
ต้องเป็น it was a ghost town นะตอบ B boy one another คำคู่กัน yellow persian ก็คือ adjective plus noun ไม่มีปัญหานะครับประเด็น8ครับ an Italian chess player has been kicked out from one of the country's most prestigious tournaments after allegedly using a camera and mouse code to cheat. Officials at the tournament became suspicious when นะครับ when the archaeology who is rhymed blah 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 the word began bidding for the better players ดู A ด้วยกันครับ kicked out สมมติพี่บอกว่า kicked out from กับ kicked out of อันไหนเวิร์กกันโอเคเปลี่ยนนะฮะเป็นเรื่องของ word choice นะครับ allegedly using refer มันตามหลัง after ผ่าน allegedly ขยาย using ไม่มีปัญหานะครับไปที่ C who is ranked ถูก rank คนที่ถูก rank passive form ถามนะและ began นี่คือ go swimming ตามด้วย ing gerund form 19ครับหนู Mr. Richard was reported blinking in an unusual manner and holding his hand under his armpit. Officials believe the 37-year-old Red was using a camera hung around his neck to transmit the game to someone with a chess computer program who was feeding back move using Morse code. A ได้ปะ was reportedly blinking เพราะว่า blinking ตัวนี้ถือว่าเป็น verb ตัวขยาย verb ก็คือ adverb ถูกปะเพราะฉะนั้นต้องเป็น was reportedly blinking is that right and holding his hand ก็ refer ถึง Mr. คนนี้ไม่มีปัญหา37ไม่มี hyphen ถูกไหม37-year-old ไม่มี hyphen ก็ผ่าน who was feeding ก็คือ relative clause refer ถึงคนไม่มีปัญหา20ครับหนู5ข้อสุดท้าย The incident follows a high-profile cheating case in Moscow in April, where chess grandmaster was expelled after he was discovered using a smartphone in the toilet to check his move. Nagadi aroused suspicious when he repeatedly used the same toilet cubby each time for 10 minutes or more. When officials checked the stall, they discovered a smartphone wrapped into toilet tissue buried in the bin. โอ้เป็นข่าวอาชญากรรมนะครับตำรวจสอบสวนมาดูข้อ A cheating case ที่มีการหลอกลวงผ่านไหมโอเค was expelled เติม ed นะครับเพราะเป็น passive form expel ว่าถูกขับไล่ผ่านไหมดูข้อ C ด้วยกันนะครับ arouse ตัวนี้เป็น verb ถูกไหมเราต้องการกันหรือว่าเป็น noun นั่นเองถูกไหมเพราะฉะนั้น suspicious เนี่ยมันไม่ใช่ noun เปลี่ยนครับเป็น suspicion นะฮะ ion และสุดท้าย wrap into ก็ไม่มีปัญหานะ21ครับหนูมาฮะ Many more research is needed in order for us to more fully understand the underlying mechanism and specific role of the insular cortex. But it is clear that something is going on in this part of the brain that is influencing addiction. Addiction แปลว่าการติดยานะครับไปครับ much more สมมติที่จะบอกว่า much more research กับ many more research เพราะ many ตามด้วย plural form ถูกป่ะ research ตัวนี้ไม่ได้เป็น plural เพราะฉะนั้นหนูใช้เป็น much more fully understand นะครับ adverb plus verb something is going on ก็เป็นphrase นะครับที่ใช้อย่างนี้ influence in addiction ก็ไม่มีปัญหา22ครับหนูแม่ The UN climate negotiations are heading for failure and need a major redesign if they are to success. Scientists say the pledge that individual countries are offering ahead of the Paris Climate Summit in December are too entrenched แปลว่าคุกคามนะครับ in self-interest instead of being focused on a common goal คำศัพท์ยากมากเลยนะครับมาให้ข้อ A failure at ตามด้วย noun ถูกไหม noun at noun parallel structure ข้อนี้ผ่านไหมผ่านถูกป่ะเพราะนี้ตัวนี้ถือว่าเป็น noun ยากเนาะต่อนะครับ
if there are two success นี้เป็น noun หรือเป็น verb เราต้องการ verb แต่ success เป็น noun เปลี่ยนครับ succeed S-U-C-C-E-D ถูกป่ะ or to entrench ตัวนี้เป็น adjective แล้วก็ being focused on ก็คือเป็น passive form 3 ข้อสุดท้ายครับหนูแม่ They prepared me to study to test the idea UK scientists have said that studying school at 10 a.m. could have health benefits for teenagers. Research suggests that society pays too less attention to our body clock, and adolescents in particular have a late running biological rhythm. ไปครับก็ A that studying school เป็น noun ถูกไหม Start school at 10 could have helped A B ไม่น่าผิดเนาะเหลือ C D ครับ to ตัวนี้ดูนะ attention เป็น abstract ไหม attention แปลว่าความสนใจหนูใช้ less หรือ little attention ตอบ C ครับ have a tail running hyphen ทุกตัวเป็น adjective ไม่มีปัญหาไปครับ24 2 ข้อสุดท้าย Our body clock is a daily cycle which drives a regular rise and fall of certain genes as well as the ebb and flow of our cognitive performance, our metabolism and so on. For much of our lives, and especially in adolescence, there is a mismatch between this rhythm and the typical working day. Do I have a daily cycle? Cycle ไม่ได้เติม s ผ่านนะทีนี้เราดูนะฮะ drive ตัวนี้เป็น verb ช่องที่1 fail ก็ต้องเป็น verb ช่องที่1ถูกปะเปลี่ยนเป็น for งงปะ drive the regular rise and fall of certain genesมันอ่านได้2แบบนะ certain เป็น British certain เป็น American แล้วแต่ดูแล้วกันนะฮะ cognitive performance adjective plus noun ผ่านเนาะ this rhythm refer to there is mismatch ก็ผ่านสุดท้ายสุดครับข้อ25นะฮะ Most people wake up to alarms because they don't naturally wake up at a time when they have to get up and go to work. So we've got a sleep-deprived society. It is just that the age group, say 14 to 24 in particular, is more deprived than any other sectors.Wake up to alarms. Wake up to alarm because A ไม่ผิดนะครับ They don't naturally wake up ก็ไม่ผิดเหลือ C กับ D ครับ Sleep deprived society เป็น noun ก็ไม่ผิดนะเหลือ D ครับ is moreตัวนี้ is ตัวนี้ต้องตามด้วยpassive form เพราะฉะนั้น deprived ต้องเติม ed นะครับตอบ D โอเคป่ะเคลียร์นะให้หนู